Sani mangkin dicapang titiang acara sani kaping kali inggih punika mesatua oleh Gede Agus Pratama sani pinaka mahasiswa saking prodi Filsafat Hindu semester kali. Ring rahinani mangkin jagi maktayang Satwa Bali sani mamurda isangsih teken Ibojo. Ngajeng ring Gede Agus galah presida keatur. Enggih, suksema untuk galah seni sabun ke ring pasien titiang. Seni mangkin seni galah seni bacaan mangkin titiang pindah ke perwakilan dari saking filsafat. Jadi ngaturang satwa seni memurde isang siah teken Ibojo. Kau ini tiang untuk pangan jali umat wene Om Swastiastu. Cerita yang ring tengahing wana wenten kedis sang siap sani mesawitra sarem Ibojo ring sede dina anu i kedis sang siap pulang paling ngalih don tur ambengan jagi keanggen sebun. Mawinan sekali punika ike desang sia jagi ngawe sebun kerana ia latar metalu. Risedekan ipun ike desang sia ngawe sebun sagetan kerasa ring samping isang sia subuh ada Ibojo nyeleg negak samping isang sia tur mebalik i kedesang sia ngawe sebun. Ri sepuput ni i kedesang sia ngawe sebun raris i kedesang sia mereren negak di samping ni Ibojo. Raris i kedesang sia ngomong tur ring Ibojo. Ibu Bojo tong sing kerasa ban gelah cai tong kekene awak cai ni 5 cai ngelah batis pasi cai ngelah awak cai ni gede dong sing pesan cai bisa ngawe umah tur ngawe panak cai ni megede kemumai cai dong sing bisa san ngai umah sing pedalam cai teken panak miwah badan cai ni kemo mai cai gelindengang panak cai ni ujanan panasan sing toleh teken awake kini awak ceni sing lah 5 tuang lah batis den modal kampit gen gelah ngidam ban gelah ngai umah tur mererepan dini jak panak jak kurnan awake dini dan kerasa jengah tur gedeg ngeliwat ning tangkan Ibojo raris Ibojo bangras mesok tur nengki itu cai sang sia dong sing medaya ban corah ibene dong kekini rasa semakat iraga mesawitra dikanjekan jani cai merasa teken rireh ken awak cai ni sing tawang cai ni leluhur kai ni pidan ngidang ning sirang gunung ni pidan ni jani cimar tuah ngai umah dong sumbung pesan tingkah cai ni kan kerasa kita gedeg basang Ibojo ngeraris nyemak sebun ni isang siang tur ke bes-bes tur ke amburang raris mekeber mepuing-puing raris ulung ring tengahing margi rasa sedih kedis isang siang rasa ban galah ni sawire ketuyuhan ipune ngai umah ngai sebun ke uwu ban i kedis ban Ibojo ngeraris
I kedesang siang megedi mekibar ngindang ngerereh menuju ke muncuk gunung Kangin raris ipun nyujuh ane madang ide Ratu Pedanda tur raris ipun ngeraris ngerereh Ratu Pedanda tur matur ring ide Ratu Pedanda. Ratu Pedanda ampurayang pisan titiang ngulgul buat ide ratune sawire titiang wenten kebrabahan sane mangkin titiang keusik oleh ibojo sabun titiange ke bes-bes tur ke berarakang ring tengahing margi ngeraris ide pandita mepatur majang ring I kedesang sia ibu kedesang sia dan kerasa pun sampun ngerah perih ring ibojo sawire cai kedesang sia tuang sing merasa teken kepelihan cai ni cai subuh mat batur nyelek-nyelekang ibojo nak tanda dos sani mangkin nyelek-nyelekang tur membeda-bedakan ring sejeroning mana ipune ring sejeroning punika cai kedesang sia gelah tan presiden ngemolihang tur ngukumane madan ibojo sawire ibojo sampun mebali saksana patut ring sejeroning mareketo munyin I Ratu Pedanda raris I kedesang sia merasa sedih tur merasa gedeg di sekeliling punika sawire ide Ratu Pedanda nenten presiden ngewinang hukum utawi denda ring ibojo ngeraris I kedesang sia makabar ngindang nuju kaja kanginang ngeraris ipun mencegring dur taru pulini punika raris ipun makenah dika udo Ratu Pedanda udo Ratu Sang Yang Widi napi kewenten iwang ring sejeroning titiang memargi tur nyalaning kawir paniriki titiang lunas pengampura tuaning titiang jatmu sani paksi sani nenten lan sani kelintang wimuda puniki yening wenten iwang ring sejeroning matur tur padilaksana titiang lunas pengampura raris I kedesang sia makebar mewali ke tongosne ibojo raris ring si tongosne ibojo I kedesang sia lunas pengampura tur ngeraris sani mangkin raket rumaket pesawitran I kedesang sia sareng ibojo ngeraris mewali sekadi Jatimula aingge wantas kadi punika satu I kedesang sia sareng ibojo piteket sani keambil saking satu I kedesang sia teken ibojo punika wantakan sios ka pertama iraga maurip ring jagat nenten pastika wenten kepelihan utawi wenten perisolah saning nenten manuk ring kayun lan sejeroning iraga mesawitra nenten dados nyilek-nyilekang utawi banding-bandingan ring sejeroning penguripan iraga nenten dados membanding-bandingkan ring wenten ring bojo utawi rijat iraga maurip ring jagat inggih wanta asa kadi punika presiden yang aturang satu maka kirang nitiang lungsur garang Sinampura puputang nitiang untuk para mesanti Om Santi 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 Om sukses inggih suksema aturan titiang majeng ring Gede Agus titiang lunas majeng idadani sareng sami icen apresiasi